Tiqmorseq sanqbof ardanq bae-eu dawq. Ghaqkhaer Pawrluv nae Tiqmorseq-anr bofnaeq-euq sanqbof yawbae taf, AD 61-anr nae 64 heu kaq-anr Maqgeqdawrni-anr jawr ngae bof-euq mae. Pawrluv-euq dawq-anr hawngae, teungae Tiqmorseq Erpesu meuq-anr jawrluf-eu laer siqlar-eu mae. Pawrluv 1 Tiqmorseq sanqbof-anr bof-euq teu nar, armur lafkhoer yawluiv luiv-aer bighae-awr, maeqbanq-eu jeq-anr hawr-eu pyurshuir-anr gaq-eu jeq-anr biyanr-eu gharduq mae. 1 Tiqmorseq sanqbof gaqnar yawhuiq 6 hmq jav-eu mae. Yawhuiq 1-anr nar, Pawrluv Tiqmorseq-anr Kali-euq dawqmaeq dawqtsov-anr nae ghawq-ir-euq deuq-anr bi lavpar-eu gharduq, Erpersu-anr bijawr tawf mawf-eu garkawv mae. Pawrluv Kali nae aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-euq jeq-anr guiqlanq huiq-eu mae. Pawrluv Kalizaq armur-anr khaeq haw-euq khawf, Yeqsur aqyawf-anr sarjax zif-eu tsawrhaq laer haw-eu mirnae, Miqyaer gar bimr-euq mae. Yawhuiq 2-anr nar, Pawrluv aqcawq-eu gharduq guiqlanq yashar-eu garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teu nar, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq Miqyaer-euq gar mrnya ni hawr-eu yawmuiq-aer yadaef yajawr ni, mirkhanq-anr uvlanr-eu deuq-euq gharduq guiqlanq sharnaeq gar jir aer-eu mae. Aqyawf, Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq biza mawf-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr bisiq nya mawf-eu mae laer jir paraer-eu mae. Yawhuiq 3-anr nar, Pawrluv armur-anr sheuqghae-eu deuq hawr-eu, armur-anr cawba-eu deuq geuf-eu gharduq laejae-eu deuq-euq lafkhoer ya'anr-eu jeq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Geuf-eu gharduq laejae-eu laer aer heu nar, Gaqlir dawqpaw nar tiqjeqpaq-anr yurmir-eu gharduq lafjae jae gar aer-eu mae. Pawrluv armur lafkhoer aqcawq-anr cawba mawf-eu maernmr zaqyo aqli deuq-anr laejae paq-aer ghae mae laer bisiq-euq mae. Yawhuiq 4-anr nar, Pawrluv tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, aqcawq-anr maershuir shuir taef-a laer boftaq-euq mae. Miqyaer-anr peuq-eu heudeuq nar, jaqmyawf myawf-awr sheuqdanq dzaq-eu jeq-anr khawf lavtsoeq-eu mae. Aqyawf Tiqmorseq-anr ngaeq-eu tmr-eu, daef-eu jawr-eu, ghoer-eu gaq-eu paw, aqcawq dzawgeuf-eu jeq bipyeuf-awr, aqcawq-anr Jarlif gui maeq gar hawr-eu dawqmaeq maeq gar laejae laer ghaq bif-eu mae. Yawhuiq 5-anr nar, Pawrluv Tiqmorseq-anr tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr yawqha aqda lof-aer sawr-awr, zaqguq deuq-anr yawqha maernmr lof-aer sawr-awq. Tsawrmawq mawqlar-euq zaqmiqzaq deuq-anr yawqha-euq aqma lof-aer sawr-awr, zaqmiq aqbur zaqguq deuq-anr yawqha-euq dmrma lof-aer sawr-awq laer aer-eu mae. Aqyawf Tiqmorseq-anr armur lafkhoer-euq tsawrmyanr muiq-eu arkhof khawvlar-euq miqcoeq miqma deuq-anr pyurshuir myawqganq paw cawba naeq paq-aer ghae nar, cawba naeq laer ghaq bif-eu mae. Yawhuiq 6-anr nar, Pawrluv Kali nae maeq-euq lof-aer maqmaeq-eu deuq-anr nuima huiqdui taq-euq tsawrhaq pyeuf mae laer aer-awr, smrmuiq muiqlar mawf-eu tsawrhaq deuq-aq, murjur jur-eu jeq lafkhoer ga anr-awr, guvlar paq-aer ghae-eu geufmawf-eu jeq ghawqmyani jav-eu uqtaf, pyur-anr maerjuir juir-eu baqdanae, aqyawfmaf jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr nuima tsawqpav gar keuv-eu mae laer jir paraer-eu mae. Kali-euq zaqlanr deuq nuikhanr huiq-eu tsawrhaq pyeuf ngae teu-aq, marmarni ghae-eu daef-eu jeq-anr za-eu gharduq tsawrtsir maqtsir ni bifnaeq-eu, aqcawq-anr cawba naeq-eu, Miqyaer-anr nuima taq-eu tsawrhaq pyeuf paq-aer ghae-eu mae. Nawr 1 Tiqmorseq sanqbof-anr gui ngae, Yeqhawrbaq tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kakhof-eu jeq biza mawf-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr bisiq nya mawf gar hawtaq-eu uqtaf, Kalizaq deuq pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu jeq-anr yanr paq-aer ghae-awr, Miqyaer mirkhanq taef-aer bifnaeq nya-eu, marmarni ghae-eu daef-eu jeq-anr yatuv taeqdeur taq gar jir hawtaq.